annar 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 líka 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 sap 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 Petra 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 Himin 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 Virðast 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 leiðilegur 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 flytja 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 Slæmt. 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 Jarðvegur. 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 Annar. Annar. Líka. Líka. Sapp. Sapp. Betra. Betra. Himinn Himinn Virðast Virðast Leiðilegur Leiðilegur Flytja Flytja Slæmt. Slæmt. Jarðvegur. Jarðvegur. Bíómynd. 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 Aftur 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 sjötta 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 Sammála. Sammála. Sammála.
Sammolla. Sem. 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 Sviði. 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 Bílun. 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 Tungumál. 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 Fyrst. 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 Heimskur. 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 Bíómynd. Bíómynd. Aftur. Aftur. Sjötta. Sjötta. Sammála. Sammála. Sem. Sem. Sviði. Sviði. Bílun. Bílun. Tungumál. Tungumál. Fyrst. Fyrst. Heimskur. Heimskur. Japanska. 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 Duglegir. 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 Lesa. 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 Ótti. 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 Veltu. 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 Feimin. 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 Inngangur. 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 Læsa. Læsa.
Læsa. Læsa. Rólegur. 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 Franska. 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 Japanska. Japanska. Duglegir. Duglegir. Lesa. Lesa. Ótti. Ótti. Veltu. Veltu. Feimin. Feimin. Inngangur. Inngangur. Læsa. Læsa. Rólegur. Rólegur. Franska. Franska. Hæð. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Kenna. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Kasta. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Orðabók. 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 Reiður. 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 Sína. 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 Skák. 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 Hæð. Hæð. Annað hvort. Annað hvort. Kenna.
Kenna. Taka eftir. Taka eftir. Kasta. Kasta. Æfa sig. Æfa sig. Orðabók. Orðabók. Reiður. Reiður. Sýna. Sýna. Skák. Skák. Giftast. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Varlega. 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 Gott. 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 Byggja. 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 Virðingu. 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 Nefna. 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 Svo. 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 Fær. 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 Verður. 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 Giftast. Giftast. Rugla saman. Rugla saman. Varlega. Varlega. Gott. Gott. Byggja. Byggja. Virðingu. Virðingu. Nefna. Nefna. Svo. Svo. Fær. Fær. Verður. Verður.
Vondur. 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 Ljós. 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 Vista. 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 Ennþá. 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 Engin. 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 Hækkaði. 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 Fyrirgefa. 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 Alltaf. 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 Nerra. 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 Olja. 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 Vondur. Vondur. Ljós. Ljós. Vista. Vista. Ennþá. Ennþá. Engin. Engin. Hækkaði. Hækkaði. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Alltaf. Alltaf. Hnerra. Hnerra. Olja. Olja. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Snyrtilegur. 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 Efni. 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 Körfubolti. Körfubolti. Körfubolti.
Körfubolti. Deila. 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 Hræðinlegt. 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 Undirrita. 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 Kúla. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Kettlingur. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Efni. Efni. Körfubolti. Körfubolti. Deila. Deila. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Undirrita. Undirrita. Kúla. Kúla. Á bak við. Á bak við. Kettlingur. Kettlingur. Matvöruverslun. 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 Notæft. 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 Þorp. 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 Þjóna. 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 Pakki. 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 Lif. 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 Þyrla. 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 Halda áfram. Halda áfram.
Halda áfram. Halda áfram. Augnablik. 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 Úti. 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 Matvöruverslun. Matvöruverslun. Nothæft. Nothæft. Þorp. Þorp. Þjóna. Þjóna. Pakki. Pakki. Lif. Lif. Þyrla. Þyrla. Halda áfram. Halda áfram. Augnablik. Augnablik. Úti. Úti. Stöð. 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 Knúsa. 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 Greiða. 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 Snjallt. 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 Verð. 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 Friður. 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 Markmið. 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 Fortíð. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Sprunga. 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 Stöð. Stöð. Knúsa. Knúsa. Greiða.
Greiða. Snjallt. Snjallt. Verð. Verð. Friður. Friður. Markmið. Markmið. Fortíð. Fortíð. Nú þegar. Nú þegar. Sprunga. Sprunga. Móta. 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 Bænum. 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 Sveifla. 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 Skipta. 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 Hljóður. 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 Skipstjóri. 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 Öðlast. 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 Jól. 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 Áhorfendur. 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 Vinsæll. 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 Móta. Móta. Bænum. Bænum. Sveifla. Sveifla. Skipta. Skipta. Hljóður. Hljóður. Skipstjóri. Skipstjóri. Öðlast. Öðlast. Jól. Jól. Áhorfendur. Áhorfendur. Vinsæll. Vinsæll.
Strax. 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 Áhugamál. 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 Vakandi. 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 Vandræði. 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 Hönnuður. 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 Dauður. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Tjá. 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 Uppskeru. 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 Hált. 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 Strax. Strax. Áhugamál. Áhugamál. Vakandi. Vakandi. Vandræði. Vandræði. Hönnuður. Hönnuður. Dauður. Dauður. Hver sem er. Hver sem er. Tjá. Tjá. Uppskeru. Uppskeru. Hált. Hált. Par. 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 Opinber. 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 Hugsa. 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 Höndla. Höndla. Höndla.
Höndla. Aldrei. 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 Vinna. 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 Hávar. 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 Bath. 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 Flucht. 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 Unterlegt. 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 Par. Par. Opinber. Opinber. Hugsa. Hugsa. Höndla. Höndla. Aldrei. Aldrei. Vinna. Vinna. Hávar. Hávar. Bath. Bath. Flucht. Flucht. Undarlegt. Undarlegt. Baðherbergi. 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 Leikhús. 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 Hillu. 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 Hugur. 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 Íkring. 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 Krakki. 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 Súr. Súr.
Súr. Súr. Sjúkrahús. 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 Nágranni. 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 Baðherbergi. Baðherbergi. Leikhús. Leikhús. Hillu. Hillu. Hugur. Hugur. Íkring. Íkring. Krakki. Krakki. Súr. Súr. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Nágranni. Nágranni. Festa. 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 Könguló. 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 Útsýni. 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 Rúlla. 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 Traga. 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 Verkfræðingur. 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 Mest. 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 Þvottahús. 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 Nema. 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 Sigla. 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 Festa. Festa. Könguló. Könguló. Útsýni.
Útsýni. Rúlla. Rúlla. Draga. Draga. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Mest. Mest. Þvottahús. Þvottahús. Nema. Nema. Sigla. Sigla. Túnfiskur. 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 Rúm. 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 Hvað? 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 Oft. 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 Teikna. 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 Hreyfing. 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 Viss. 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 Passa. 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 Afhýða. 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 Vasaklútur. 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 Túnfiskur. Túnfiskur. Rúm. Rúm. Hvað? Hvað? Oft. Oft. Teikna. Teikna. Hreyfing. Hreyfing. Viss. Viss. Passa. Passa. Afhýða. Afhýða. Vasaklútur. Vasaklútur.
Mau. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Inni. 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 Fella. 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 Para. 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 Svæði. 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 Fjórðungur. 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 Tvöfalt. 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 Kröku. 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 Pito. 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 Mau. Mau. Taka þátt. Taka þátt. Inni. Inni. Fella. Fella. Para. Para. Svæði. Svæði. Fjórðungur. Fjórðungur. Tvöfalt. Tvöfalt. Kröku. Kröku. Bítu. Bítu. Fylla. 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 Skjóta. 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 Skref. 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 Gæti. Gæti. Gæti.
Gæti. Sigurvegari. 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 Meiða. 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 Nemandi. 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 Mikið. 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 Miðja. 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 Áttunda. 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 Fylla. Fylla. Skjóta. Skjóta. Skref. Skref. Gæti. Gæti. Sigurvegari. Sigurvegari. Meiða. Meiða. Nemandi. Nemandi. Mikið. Mikið. Miðja. Miðja. Áttunda. Áttunda. Blása. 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 Björt. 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 Kastala. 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 Gönguferðir. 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 Risaeðla. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Ljúfengur. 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 Haf. Haf.
Haf. Haf. Ungur. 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 Meðal. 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 Blása. Blása. Björt. Björt. Kastala. Kastala. Gönguferðir. Gönguferðir. Risaeðla. Risaeðla. Koma inn. Koma inn. Ljúffengur. Ljúffengur. Haf. Haf. Ungur. Ungur. Meðal. Meðal. Þeirra. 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 Flugmaður. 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 Gjöf. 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 Teiknimynd. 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 Finna. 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 Nagli. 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 Fjársjóður. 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 Daglega. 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 Rífast. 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 Þeirra. Þeirra. Flugmaður. Flugmaður. Gjöf.
Gjöf. Berg. Berg. Teiknimynd. Teiknimynd. Finna. Finna. Nagli. Nagli. Fjársjóður. Fjársjóður. Daglega. Daglega. Rífast. Rífast. Veit. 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 Hugrekki. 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 Saga. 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 Fá. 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 Ódýr. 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 Vekkur. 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 Þótt. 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 Heyra. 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 Hamar. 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 Jafnvel. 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 Veit. Veit. Hugrekki. Hugrekki. Saga. Saga. Fá. Fá. Ódýr. Ódýr. Vekkur. Vekkur. Þótt. Þótt. Heyra. Heyra. Hamar. Hamar. Jafnvel. Jafnvel.
Neita. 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 Skáp. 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 Lífið. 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 Dagsetning. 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 Klifra. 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 Endurheimta. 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 Lá. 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 Ferðast. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Hósti. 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 Neita. Neita. Skáp. Skáp. Lífið. Lífið. Dagsetning. Dagsetning. Klifra. Klifra. Endurheimta. Endurheimta. Lá. Lá. Ferðast. Ferðast. Reiðu fé. Reiðu fé. Hósti. Hósti. Pita. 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 Hefðbundin. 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 Brjóta. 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 Þungur. Þungur. Þungur.
Þungur. Fjara. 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 Hunsa. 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 Alvöru. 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 Traust. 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 Aðeins. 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 Undra. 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 Pita. Pita. Hefðbundin. Hefðbundin. Brjóta. Brjóta. Þungur. Þungur. Fjara. Fjara. Hunsa. Hunsa. Alvöru. Alvöru. Traust. Traust. Aðeins. Aðeins. Undra. Undra. Tónalegur. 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 Áætlun. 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 Hrópa. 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 Telja. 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 Tvisvar. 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 Án. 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 Bílskur. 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 Velja. Velja.
Välja. Välja. Svangur. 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 Takmörk. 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 Tónalegur. Tónalegur. Áætlun. Áætlun. Hrópa. Hrópa. Telja. Telja. Tvisvar. Tvisvar. Án. Án. Bílskúr. Bílskúr. Velja. Velja. Svangur. Svangur. Takmörk. Takmörk. Lengra. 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 Rik. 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 Hrættur. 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 Sætur. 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 Stykki. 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 Innihalda. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Útskýra. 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 Starf. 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 Eiga. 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 Lengra. Lengra. Rik. Rik. Hrættur.
Hrættur. Sætur. Sætur. Stykki. Stykki. Innihalda. Innihalda. Búa til. Búa til. Útskýra. Útskýra. Starf. Starf. Eiga. Eiga. Annað. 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 Kalla. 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 Málmur. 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 Dýrmætur. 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 Einhver. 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 Frumskógur. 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 Röð. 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 Sársauki. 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 Tilheyra. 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 Kæru. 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 Annað. Annað. Galla. Galla. Málmur. Málmur. Dýrmætur. Dýrmætur. Einhver. Einhver. Frumskógur. Frumskógur. Röð. Röð. Sársauki. Sársauki. Tilheyra. Tilheyra. Kæru. Kæru.
Flýja. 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 Þörf. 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 Fagna. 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 Nútíma. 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 Höfuðborg. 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 Þjóta. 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 Hlusta. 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 Ríkur. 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 Sjöunda. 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 Peninga. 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 Flýja. Flýja. Þörf. Þörf. Fagna. Fagna. Nútíma. Nútíma. Höfuðborg. Höfuðborg. Þjóta. Þjóta. Hlusta. Hlusta. Ríkur. Ríkur. Sjöunda. Sjöunda. Peninga. Peninga. Súkkulaði. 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 Vitlaus. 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 Slétt. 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 Magaverkur. Magaverkur. Magaverkur.
Magaverkur. Orsök. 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 Augljóslega. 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 Fullkomin. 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 Eyja. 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 Sleppa. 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 Verkfall. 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 Súkkulaði. Súkkulaði. Vitlaus. Vitlaus. Slétt. Slétt. Magaverkur. Magaverkur. Orsök. Orsök. Augljóslega. Augljóslega. Fullkomin. Fullkomin. Eyja. Eyja. Sleppa. Sleppa. Verkfall. Verkfall. Búast. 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 Blokk. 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 Fyrirgefningu. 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 Örlítið. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Síðan. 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 Kynna. Kynna.
Kynna. Kynna. Ræðu. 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 Vilt. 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 Búast. Búast. Blokk. Blokk. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Örlítið. Örlítið. Hér að framan. Hér að framan. Á milli. Á milli. Síðan. Síðan. Kynna. Kynna. Ræðu. Ræðu. Vilt. Vilt. Neitt. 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 Vaxa. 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 Eyða. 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 Skríða. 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 Tölva. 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 Mæla. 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 Hættulegt. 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 Skína. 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 Ellefta. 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 Kínverska. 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 Neitt. Neitt. Vaxa. Vaxa. Eyða.
Eyða. Skríða. Skríða. Tölva. Tölva. Mæla. Mæla. Hættulegt. Hættulegt. Skína. Skína. Ellefta. Ellefta. Kínverska. Kínverska. Segja. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Hellir. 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 Kraftaverk. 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 Kolkrabba. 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 Sölu. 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 Eldhús. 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 Ferð. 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 Afrita. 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 Saman. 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 Segja. Segja. Breiða út. Breiða út. Hellir. Hellir. Kraftaverk. Kraftaverk. Kolkrabba. Kolkrabba. Sölu. Sölu. Eldhús. Eldhús. Ferð. Ferð. Afrita. Afrita. Saman. Saman.
Manneskja. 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 Skál. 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 Úlfur. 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 Ekkert. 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 Höfuðverkur. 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 Einmana. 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 Kóla. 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 Mæta. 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 Neta. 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 Manneskja. Manneskja. Skál. Skál. Úlfur. Úlfur. Ekkert. Ekkert. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Höll. Höll. Einmana. Einmana. Kóla. Kóla. Mæta. Mæta. Neta. Neta. Íta. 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 Ævintýri. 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 Hvers. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur.
Tauga óstyrkur. Grínisti. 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 Verða. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Bekknum. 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 Venjulega. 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 Saltur. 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 Ýta. Ýta. Ævintýri. Ævintýri. Hvers. Hvers. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Grínisti. Grínisti. Verða. Verða. Skiptast á. Skiptast á. Bekknum. Bekknum. Venjulega. Venjulega. Saltur. Saltur. Stutt. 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 Keppninni. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Þreyttur. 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 Bitur. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Mars. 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 Vegna þess að. Vegna þess að.
Vegna þess að. Vegna þess að. Standa. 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 Strand. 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 Stutt. Stutt. Keppninni. Keppninni. Í gegnum. Í gegnum. Þreyttur. Þreyttur. Bitur. Bitur. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Mars. Mars. Vegna þess að. Vegna þess að. Standa. Standa. Strönd. Strönd. Borð. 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 Sópa. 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 Reglíf. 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 Alveg. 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 Gras. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Löngun. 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 Kjósa. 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 Met. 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 Hvar. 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 Borð. Borð. Sópa. Sópa. Reglíf.
Reglíf. Alveg. Alveg. Gras. Gras. Hvers vegna? Hvers vegna? Löngun. Löngun. Kjósa. Kjósa. Met. Met. Hvar. Hvar. Áhugavert. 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 Sýksalkalína. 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 Fingur. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Rétt. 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 Hata. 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 Happen. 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 Þetta. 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 Klóra. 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 Gleyma. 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 Áhugavert. Áhugavert. Sýksalkalína. Sýksalkalína. Fingur. Fingur. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Rétt. Rétt. Hata. Hata. Heppin. Heppin. Þetta. Þetta. Klóra. Klóra. Gleyma. Gleyma.
Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Segull. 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 Tár. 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 Binda. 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 Klæðast. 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 Þakka. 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 Tannpína. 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 Láta. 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 Háskóli. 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 Tjörn. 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 Koma með. Koma með. Segull. Segull. Tár. Tár. Binda. Binda. Klæðast. Klæðast. Þakka. Þakka. Tannpína. Tannpína. Láta. Láta. Háskóli. Háskóli. Tjörn. Tjörn. Sirkus. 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 Mikill. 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 Lána. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar.
Einhverstaðar. Póka. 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 Pósthús. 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 Fjórða. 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 Mun. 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 Myrkur. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Sirkus. Sirkus. Mikill. Mikill. Lána. Lána. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Póka. Póka. Pósthús. Pósthús. Fjórða. Fjórða. Mun. Mun. Myrkur. Myrkur. Kveikja á. Kveikja á. Leyfa. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Erlendum. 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 Stærð. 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 Útskrifast. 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 Umönnun. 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 Safna. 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 Andstæða. Andstæða.
Andstæða. Andstæða. Gott. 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 Trúa. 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 Leyfa. Leyfa. Í uppnámi. Í uppnámi. Erlendum. Erlendum. Stærð. Stærð. Útskrifast. Útskrifast. Umönnun. Umönnun. Safna. Safna. Andstæða. Andstæða. Gott. Gott. Trúa. Trúa. Sitja. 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 Framboð. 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 Gefa. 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 Frægur. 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 Almennt. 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 Við. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Gat. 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 Slys. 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 Markaður. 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 Sitja. Sitja. Framboð. Framboð. Gefa.
Gefa. Frægur. Frægur. Almennt. Almennt. Við. Við. Á meðan. Á meðan. Slys. Slys. Markaður. Markaður. Hækka. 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 Sulta. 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 Olusk. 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 Dagblað. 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 Kartöflu. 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 Kvarta. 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 Leigubíl. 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 Ungfrú. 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 Vísindi. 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 Heiðarlegur. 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 Hækka. Hækka. Sulta. Sulta. Olusk. Olusk. Dagblað. Dagblað. Kartöflu. Kartöflu. Kvarta. Kvarta. Leigubíl. Leigubíl. Ungfrú. Ungfrú. Vísindi. Vísindi. Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Þægilegt. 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 Halda. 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 F. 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 No. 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 Sundl. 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 Fljótlega. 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 Í korna. Í korna. Í korna. Í korna. Uppáhalds. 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 Venja. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Þægilegt. Þægilegt. Halda. Halda. F. F. Nó. Nó. Sundl. Sundl. Fljótlega. Fljótlega. Í korna. Í korna. Uppáhalds. Uppáhalds. Venja. Venja. Enka aðila. Enka aðila. Heimurinn. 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 Tegund. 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 Hver. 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 Vatnið. Vatnið. Vatnið.
Vatnið. Herra. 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 Taka. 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 Öld. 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 Greiði. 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 Eitthvað. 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 Mikilvægt. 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 Heimurinn. Heimurinn. Tegund. Tegund. Hver. Hver. Vatnið. Vatnið. Herra. Herra. Taka. Taka. Öld. Öld. Greiði. Greiði. Eitthvað. Eitthvað. Mikilvægt. Mikilvægt. Munur. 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 Tannkrem. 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 Annar. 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 Sofa. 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 Lím. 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 Erfitt. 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 Gróft. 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 Kóróna. Kóróna.
Corona. Corona. Lina. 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 Ímsar. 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 Munur. Munur. Tannkrem. Tannkrem. Annar. Annar. Sofa. Sofa. Lím. Lím. Erfitt. Erfitt. Gróft. Gróft. Kóróna. Kóróna. Lína. Lína. Ýmsar. Ýmsar. Tungu. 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 Hringur. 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 Diskur. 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 Vinsamlegast. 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 Bæði. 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 Sólríka. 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 Allavega. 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 Engill. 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 Blóð. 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 Tungu. Tungu. Hringur. Hringur. Diskur.
Fiskur. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Bæði. Bæði. Sólríka. Sólríka. Allavega. Allavega. Bekk. Bekk. Engill. Engill. Blóð. Blóð. Skilja. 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 Setning. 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 Viðgerð. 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 En. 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 Þjófur. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Fylgja. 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 Fljótur. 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 Skilja. Skilja. Setning. Setning. Viðgerð. Viðgerð. En. En. Þjófur. Þjófur. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Við hliðin á. Við hliðin á. Fylgja. Fylgja. Um. Fljótur. Fljótur.
Stemma. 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 Nokkrir. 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 Hiti. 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 Foreldrar. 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 Vandræðalegur. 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 Bráð. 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 Trubla. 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 Latur. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fyrirtæki. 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 Stemma. Stemma. Nokkrir. Nokkrir. Hiti. Hiti. Foreldrar. Foreldrar. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Bráð. Bráð. Trubla. Trubla. Latur. Latur. Fara framhjá. Fara framhjá. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Klárt. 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 Öðruvísi. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Mynd. Mynd. Mynd.
Mynd. Hátt. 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 Vel. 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 Frí. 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 Sandur. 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 Sjúkrabíll. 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 Vinkjarnlegur. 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 Klárt. Klárt. Öðruvísi. Öðruvísi. Einu sinni. Einu sinni. Mynd. Mynd. Hátt. Hátt. Vel. Vel. Frí. Frí. Sandur. Sandur. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur.